Azul merra fell-awen, ay imsefliden. Tadwilt n ccna akked isefra, atta tuɣal-d ar ɣur-wen ass-agi. Dɣa nfures tagnit imi d-nemlal akked Ɛmer Ḥamal deg yiwen n spectacle dagi di Sud-Ouest, au parc Vinet. Dɣa s leɛqel ad aɣ-d-icnu. Ma tura newwi-t-id akken ad nesteqsi. Azul Ɛmer, ansuf yes-k ar daki. Azul a Taseɛdit, azul akk i wid d tid i d-yettwalin. Ɛmer, keččini aṭas ayagi i tcennuḍ. Niɣ armi kan i d-tusiḍ ar Montréal i tebdiḍ ccna? Yelha usteqsi-agi. D ṣṣeḥ, ccna, aṭas ayagi mi cennuɣ kan akka weḥd-i, tout ça. Même asmi la di tmurt cennuɣ, merra, merra, akka, ccɣel. Mais aṭas n ccna armi d asmi d-leḥqeɣ ar dagi. Nniɣ-t-id déjà anda nniḍen, donc asmi d-leḥqeɣ ar dagi, ufiɣ quand même cwiya n lewseɛ di lweqt, tout ça, donc xedmeɣ ayen xedmeɣ. Ufiɣ-d imeddukal-iw xeddmen lmusiqa, yettɣennin ula d nekkni. Ad kecmeɣ yid-sen, ad ttɣenniɣ, après yeɛjeb-iyi lḥal. Après ugaɣ ad ṛwiɣ. Ah, igerrez, nettwali-k Ɛmer sur scène, txeddmeḍ ccɣel azedgan, ccɣel, yeɛni ḥemmlen-k akk lɣaci. Dɣa bɣiɣ ad ak-iniɣ ma yella tesɛiḍ kra n wejdid i la tessewjadeḍ. Akka, asewjed daymi yella. Lukan am d-iniɣ xas ẓuɣ-as-agi nettɛawad ad nxeddem sur scène, ttheggiɣ, ma ttxtiṛiɣ, ttxtiṛiɣ lprogram, ttxtiṛiɣ tuɣac, mkul tiremt, d acu i ilaq ad d-yecnu umdan. D acu i tiremt n tmeɣra n ccḍeḥ, akked tiremt n tayri, c'est un festival yesɛan un thème akkagi ibanen, mačči, nekk daɣen si lǧiha-inu, ayen yeɛnan nekk uxedma-inu daɣen, ttheggiɣ, xeddmeɣ tuɣac, xeddmeɣ lmusiqa, ttaruɣ, et tout ça. Sewjadeɣ, berka, sya ar zdat ad t-id-nessufeɣ, ad t-nessewjed. Justement, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ melmi kan d-yeffeɣ l'album-inek. C'est la première fois que tu poses la question-agi, ṣṣbeḥ, ur ttessineɣ ara ad s-d-répondiɣ. Mais écoute, nekkini atan bdiɣ. Akka, balk ufiɣ-d un arrangeur et tout ça, nebda nxeddem. S leɛqel, s leɛqel kan, yewɛer bac kan d-nniɣ melmi, axaṭer s tidet, ccɣel iweɛren, ilaq ad txedmeḍ s ttawil, ad tessufɣeḍ ayen i k-iɛeǧben. Safi, yettawi aṭas n lweqt, donc yewɛer bac kan ad d-iniɣ melmi. Mais di lehna, ma ifat nedder n ṣṣeḥḥa, tella tezmert, yella fkiɣ-d teswiɛt lehna. Normalement ad d-yeffeɣ, ahat, ẓer, balak 2022-agi. Ah, di lehna, yerna keččini, aql-i kecmeɣ deg-s, yeɛni. Yerna keččini mazal-ik d anelmad, u daɣen tikwal tesɣarayeḍ. Akka, tesɛiḍ lḥeqq, mačči d ccna kan i xeddmeɣ, donc xeddmeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Déjà xeddmeɣ, sɛiɣ dderya, sɛiɣ tameṭṭut-agi déjà d axeddim. Rnu qqareɣ, rnu ma yella ur qqareɣ ara, yettleqqim-iyi-d lweqt, xeddmeɣ. Donc sɣarayeɣ, xeddmeɣ, safi qqareɣ, sɣarayeɣ. Donc mačči d ccna kan i xeddmeɣ, lukan d ccna kan ahat yezmer lḥal ad avansiɣ plus vite que ttavansiɣ akka tura. Mais s leɛqel, s leɛqel kan, axaṭer nekk cennuɣ i lferḥ n yiman-iw, i d lferḥ n wiyaḍ. Ur cennuɣ ara bac akken ad rebḥeɣ idrimen, neɣ bac akken ad cebbḥeɣ. Cennuɣ xaṭer ur ssneɣ ara, neɣ amek ad d-nini. Ah, d ṣṣeḥ. Izdeɣ-ik lfen, akken qqaren. Lfen, ḥemmleɣ ad cennuɣ, d aya. Ɛmer, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Nesḥassef irkelli ɣef wayagi i la iḍerrun di tmurt taqbaylit. Iɛedda lehlak, ikfa lehlak, rnan-aɣ-d timerɣiwt. Awal-ik akk ɣef wayagi. Acu am d-iniɣ, ma akken i ḍerrunt akk tedyanin-agi, zemreɣ am d-iniɣ même l'appétit, je l'ai perdu. U ma tiliḍ akka s lbeɛd, ad twaliḍ tamurt-ik, tamurt anda i d-tekkreḍ, ad twaliḍ la famille-inek acu lḥal ideg ad ttɛicin, d acu ara iḍerrun zdat wallen-nsen. Wa d lmut, wa d timerɣiwt, mkul yiwen d acu, wa d lehlak. Safi, c'est sûr que leḥsas yella, yerna mliḥ, il est profond. D acu, akka, ilaq ad neqqim nbedd, axaṭer akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad nizmir, ilaq ad nrésisti, wa nbedd, wa nexdem ayen ilaqen bac akken ur d-ttuɣalent ara tedyanin am tidak-agi. Ad nexdem ayen ilaqen bac kan ad iseggem cwiya lḥal, ayen nezmer, mkul yiwen d acu yezmer. D acu i yessefraḥen, c'est que Leqbayel sɛan tadukli, ma ifat di teswiɛt n ddiq. Nessaram ad tili kul ass, ad tili même di teswiɛin n lxir, n nnfeɛ, lewseɛ nniḍen, et cetera. Donc c'est ça. Donc nesḥassef mliḥ, mliḥ. Nekkni ayen i nezmer s lbeɛd akka, bon, kul yiwen s wacu yezmer ad iɛawen, yettɛawan. D acu akka, ilaq ad nekker u ad nkemmel tikli-nneɣ. Ilaq ara neqqim kan dinna. Ilaq ara nettruẓu ifadden gar-aneɣ, ilaq ad nettemyaṭṭaf afus bac akken ad neddu ɣer zdat. Ɛmer, ad nuɣal ar aseqsi nniḍen. Ahil i d-tewwiḍ i wass-agi. Ahil, donc, am akken teẓriḍ, la thématique n lfestival-agi d lehna, d la paix, d ass n lehna. Nekkni bac kan ad tili lehna, ilaq ad ikkes uzaglu-agi yellan fell-aneɣ. Aṭas i iɣallen yekkes, netta rḥa mazal-it. Bac kan ad tili lehna, donc ilaq tadukli gar-aneɣ ad tili. U nekkni ad nefk afud s wayen i nezmer. Donc, heggaɣ-d kra n tezlatin i yeɛnan tamsalt-agi-nneɣ nekkni n Leqbayel. Rniɣ-d ahil nniḍen bac akken ad nekkes ciṭṭaḥ lxiq, bac akken ad nefreḥ, axaṭer lferḥ yelha, yelha lferḥ. Tukksa lxiq. Tukksa lxiq, bac akken ad nbedd, axaṭer ma la d imeṭṭawen kan kul ass. Ad nuɣal akk en dépression. Ur nezmir ara ad nbedd. Donc, yelha lferḥ, ad nekkes, c'est une thérapie, ilaq ad neḥlu ula d aseggas. Exactement, exactement. Aseggas akka yuɣen. Tanemmirt aṭas a Ɛmer. Ssarameɣ-ak un bon spectacle. Dɣa am ass-a, imi isem-is le spectacle pour la paix. Ncallah d ayen ad d-yawin lehna, ama i tmurt taqbaylit, ama i yimezdaɣ-is, ama i Iqbayliyen anda ma llan. Tanemmirt aṭas. Tanemmirt-ik. Azul. Bonjour tout le monde. Alors, avant de commencer à chanter les chansons que je vous ai préparées, je vais essayer de vous lire un petit texte qui se veut comme une légère traduction d'un texte d'une chanson très, très, très connue, une chanson très populaire en Kabylie, chanson revendicative. Alors, j'y vais. Vous ne trouverez rien dans ce que je chante que la force de mes espoirs. Vous ne trouverez rien dans ce que j'apporte que mes mains sans armes. Vous ne trouverez rien dans ce que je cherche que la lumière de mes yeux. Ouvrez-moi le chemin que je passe. De quoi avez-vous peur ? Les mains n'agressent pas. Elles sont faites pour écrire. Les jambes ne fuient pas, elles sont faites pour résister. Si vous me cherchez, je suis là, vous me trouverez parmi vous. Ouvrez-moi le chemin que je passe. De quoi avez-vous peur ? Tout ce que vous craignez se trouve dans ma tête. Si j'ai quelque chose de tranchant, vous le trouverez au bout de ma langue. Ce n'est pas moi qu'il faut emprisonner. Allez donc arrêter mes paroles. Ouvrez-moi le chemin que je passe. De quoi avez-vous peur ? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Iwacu ara tugadem? Afus! Monsieur le Président, Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée, un fait. Et c'est pour cela que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Kellxem-iyi di temẓi-w, xellṣeɣ-awen ayen ur d-uɣeɣ. Tekksem imawlan-iw, temḥam akk ayen ssarmeɣ. Lmeḥna n Yenǧer yiɣes-iw, uqbel ad d-ters lmut-iw, ayen yakk yejmeɛ wul-iw, s yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ, s yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ. Lemmer zmireɣ ad d-snesreɣ, di lɛid ad n-beddeɣ ɣur-wen, ad n-aseɣ ad ken-in-ɣafreɣ, ay imawlan ɛzizen. Di tafat mi ara n-beddeɣ, xas temcukkat ur wehmeɣ, mačči d udem s i ruḥeɣ, ad mlilent wallen-nwen, ad mlilent wallen-nwen. Seg wakken ur d-yettaɛqal, mi ad yerwel fell-i. Tameṭṭut-iw n leḥlal, wissen kan ma temmekti. Ad asen-sxerbeɣ lecɣal, ad asen-yeɛreq wawal. Taggara ma nemyeɛqal, taddart ad d-teɛjel ɣur-i, taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Ayagi akk d asirem, targit-iw ur tḍul ara. Diri yeslan isem, yefka-yi lḥerz d tlufa. Tawwurt n lḥebs fell-i tsem, fell-as tawraqt-iw tucem. Tura testanya tseggem, ṭul leɛmer i temmerka, ṭul leɛmer i temmerka. Asif iḥlel, tiḥbes ufan, iṭij ma yecreq, ddel di ferru ɣerfan. Asif ma iḥlel, tiḥbes ufan, iṭij ma yecreq, ddel di ferru ɣerfan. Times ma tecɛel seg-s ay ur ussan, tagmat ma teǧhed, ḥedd ma d as-innan. Times ma tecɛel seg-s ay ur ussan, tagmat ma teǧhed, ḥedd ma d as-innan. Ya la, ya la, ya la, ya la, ya la. Ay igudar n tma tecfam, tiɣri n Ǧerǧer akked Laṣuma. Ay igudar n tma tecfam, tiɣri n Ǧerǧer akked Laṣuma. Aywa, Mesdames et messieurs, merci. Bravo. On applaudit, merci, s'il vous plaît. S'il vous plaît, on applaudit les danseurs. Allez, tout le monde participe, allez, allez. Hop. On applaudit Takfarinas à la derbouka. Bravo, bravo, Takfarinas. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, di tmurt ɛyiɣ deg umnar. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, yamsaki ulac zzher. Ya Meṣbaḥ, medlen terra-tt lweɛd ur tessin, akken ad tsuɣ teffeɣ. Tewwi-tt truḥ d iferki, ẓiw truḥ d iferki, ufiɣ-d iman-iw d amɣar. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ya acḥal ay ɛyiɣ di ṣṣber, ẓiw truḥ d axeṣṣar, ṣeggiɣ-d di teɛkemt. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ad nadiɣ lebḥer, mi d-iṣaḥ usaɣ, ceɛleɣ tidi. Sɛiɣ ul-iw d nniya, rriɣ-as tasa ḥninen. Di tihwa, lebɣi tedduɣ-as. Sɛiɣ ul-iw d nniya, rriɣ-as tasa ḥninen. Dmen deg-i lqis lehwa, lebɣi tedduɣ-as. Mi ara d-taweḍ taggara, tesker-id tesfiɛt, nekk d-ittxelliṣ. D nekk d-ittxelliṣ. Mi ara d-taweḍ taggara, tesker-id tesfiɛt, nekk d-ittxelliṣ. Nekk d-ittxelliṣ. Fiḥel ma teqqen lḥenni, s imeṭṭawen-is sriɣ amara. Fiḥel ma teqqen lḥenni, s imeṭṭawen-is sriɣ amara. Tusin tanca thenni, mi thenni tmara. Tusin tanca thenni, mi tislit tmara, mi tislit tmara. Beddeɣ tama n uxxam-im, din d iɣiwan aneggaru. S tcemmaɛt ger ifassen-im, temliḍ-iyi-d udem-iw yettru. Beddeɣ tama n uxxam-im, din d iɣiwan aneggaru. S tcemmaɛt ger ifassen-im, temliḍ-iyi-d udem-iw yettru. Yekfa-yi-d yefra lḥenni, ẓriɣ i tafat yegru. Yelseq wul-iw d wul-im, lehlak-im yugi ad yefru, aṭṭan-im yugi ad yefru. Fiḥel ma teqqen lḥenni, s imeṭṭawen-is sriɣ amara. Fiḥel ma teqqen lḥenni, s imeṭṭawen-is sriɣ amara. Tusin tanca thenni, mi tislit tmara. Tusin tanca thenni, mi tislit tmara, mi tislit tmara.